Intervention de bann avoka. Eh, chut, bonsoir. Bravo, Darren. Bravo, Darren. Darren, Darren. Viv Darren. Solda. Bon, nou aplodi tre, tre for nou kamarad Darren. Ouais! Bravo, Darren. Bravo, Darren. Tre, tre for. Ou ki'nn prezant kat kwin Moris, e zordi matin ou la, nou aplodi ou, nou tou, nou aplodi ou. Mersi, mersi. Mersi. Mersi, mersi. Pou dir bann kamarad, nou aplodi tou dimoun ki'nn donn koudme. E la, nou pou pas laparol enn par enn. Avan tou, mo remersie tou bann kamarad ki siport nou, ki siport Darren. E kouma nou toultan dir, le dernie ranpar dan enn demokrasi, se lakour. E azordi, lakour finn liber Darren. E nou, nou estime pa ti ena mem okenn rezon ki yer lapolis gard li enn zour dan Alcatraz. Kouma nou trouve zordi, lapolis pa finn obzekte pou les Darren sorti lor kosion avek sertenn bann kondision, ki fer yer ti bizin gard li enn lanwit andan, e nou trouve ki bann derapaz. Be gagn sa, gard dimoun dan prizon. Bizin pa peye sa, pa gagn drwa peye sa bann zafer la. Be lazistis pa peye bann zafer koumsa. Trankil, trankil. Pa ti bizin peye, se so kado fri. Pa peye sa. Kom aktivis, li ti pe dir lespri. Li pa ti pe rod travay dan gouvernman, li pa ti pe rod enn bout, e ni li enn tchatwa. Li ti pe dir lespri, pa zis pou li, pou tou dimoun. Normal, normal, mo kamarad. Li pe konbat pou pov. Pe lager pou limem e pou ti dimoun, e li pa pe komet okenn ofans. Lapolis, pou enn wi, pou enn non, rod aret li, fer li pas enn zour andan, apre zot kapav obzekte, li sorti. Fode arete sa politik dominer ki lapolis pe fer la. E mo dir Darren kontigne so konba, li ti ena leker, li pa'nn per. Boukou dimoun ti kapav al dormi dan, kan gagn bate sirtou, lapolis, ti kapav al dormi dan lopital. Wi. Li al fer so tretman dan lopital, lerla kouma enn vre zom, li dormi dan Alcatraz la, li. Wi. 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 Non, be li gagn bate. Li gagn bate, me li sort kont lapolis. Deziem zafer, nou dir bann kamarad, bann zournalis, nou remersie zot. Mo ena plezir pas nou kamarad Shakil. Se pa lapremier fwa ki lapolis montre ki li konn fer dominer. Wi, wi. Lapopilasion morisienn napa kontan dominer. Normal. Ofet, lafason ki lapolis finn prosed a larestasion de Darren yer, ti kapav fer li de fason sivilize, apel li trankilman enn lindi, me aret li enn vandredi tanto, pou mwa, sete sa enn fason pou provok dimoun. E ti kapav evit provok dimoun. Dan enn moman kot ena klerman tansion dan pei, dan enn moman klerman kot dimoun napa satisfe lafason ki lesoz pe deroule, ou ti bizin evit aret enn dimoun e fer dominer lafason finn fer yer swar. Yer, bannla finn kominik ek bann avoka ki larezon pe gard li, sete pou so prop proteksion. Zistwar sa. Zistwar tousala. Li kler ki zot finn fer sa dan enn lintansion pou fer dominer. Mo pa trouv lezot explikasion. Azordi, le mazistra finn rekonet enn zafer. Swit a ki nou bann avoka finn intervenir dan lakour, le mazistra rekonet le rol inportan d'informe lapopilasion. Parski se sa le travay de kamarad Darren. Atraver so paz Facebook, atraver so bann transmision ki li fer lor social media, le mazistra finn dir ki li ena drwa kontigne inform lapopilasion. Wi! Kontigne, Darren. Kontigne fer le travay. Kontigne fer le travay. Nou deryer twa. Nou deryer twa. Le drwa pou informe, le drwa de s'exprimer, le drwa pou donn nou lopinion, drwa kontigne fer sa, e nou remersie lakour pou sa. Li finn viktim violans, li finn viktim violans polisier, E sa osi, nou pou pran kont legalman kouma pou dres sa zafer la. Wi, bizin aret sa. Bizin aret sa prizon la. Finn dir, nou remersie tou dimoun ki finn montre zot zot soutien, me mo fer enn lapel kanmem. Enn lapel ki nou montre ki nou ena enn respe pou nou drapo Lil Moris. Yes. Yes. Nou ena enn respe pou linite sa pei la. Nou ena respe pou ki tou dimoun, tou kominote, tou klas ansam, nou kapav defann sa drapo Lil Moris la. E nou napa pran lalwa dan nou lame, nou napa tom dan piez ki sertin dimoun pros ar pouvwar pe ouver pou nou tonbe. Parski ena sertin dimoun pe fer divizion kominal deor, ena sertin dimoun pe soutire par gouvernman pou fer divizion kominal. Nou napa tom dan sa piez la. E ena sertin dimoun ki pros ek gouvernman, ki pe servi rezo sosio, e lapolis napa pe aret zot e anpes zot, parski, e mo dir, sa kapav amenn enn sitiasion kot li derape. Alor, mo fer enn apel a lapolis avan mo termine, ki zot bizin debout ansam avek lepep. Lapolis bizin montre zot indepandan. Lapolis bizin montre zot kot kont enn body ki pe protez dimoun kont dominer, bann dimoun ki pe gouvern nou. E lapolis napa bizin azir antan ke louti di gouvernman. Longue vie à l'île Maurice. Mersi. Mo ena zis de pwin pou fer. Pou koumanse, mo kontan ki le bon sans finn prevalwar e lapolis pa finn ena obzeksion pou so remiz an liberte zordi, parski sa finn diminie boukou tansion. Se sa ki ti bizin fer e se sa ki arive. Mersi lapolis pou retir sa obzeksion la zordi, koumsa li diminie tansion. Deziem zafer, gouvernman bizin plis alekout de lapopilasion. Pa kapav vinn dir an piblik ki wi, ou alekout, me selman an realite ou pa alekout de lapopilasion. Popilasion so lavwa konte. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Vox Dei, vox populi, vox Dei. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. E mo ti pou kontan ki gouvernman plis alekout de lapopilasion, parski popilasion pe soufer avek sa ogmantasion de pri la. Mersi, se tou. Zordi, se avek boukou negosiasion e gras a lepep, gras a soulevman popiler, bann institision finn bizin kil parad. Si lapolis inn anlev obzeksion, se akoz de zot, bann kamarad. Nou ti ale, nou dir zot koumsa, sa sarz ki zot pe mete kont Darren la, li pa enn sarz serye sa, zot kapav larg li lor parol. Mwa e Akil, nou ti al get sef Central CID, nou ti rann enn servis. Darren enn dimoun lepep, Darren ed popilasion, popilasion ar li, popilasion pran koler. Zot dir nou non, lord finn vinn depi lao. Nou finn reale, mo kamarad Milton, Derby Bala, mo kamarad Rama, mwa mem e Akil, nou finn real get sef la. Nou finn redir li sarz ki li pe mete, Darren pa enn vakabon li. Mo konn Darren bien. Zot tou konn Darren bien. Darren ena sinpati lepep. Kan gouvernman ti ferm pei, ti ferm sipermarse, kan dimoun pa ti ena manze dan lakaz, dimoun ti pe telefonn Darren, Darren ti pe ramas kontribisyon, ti amenn manze dan zot lakaz. Kan levye ki li Baie du Tombeau, ki li Site La Cure. Ki li Site La Cure, dan tou sa landrwa la, Darren inn marse. Kan misie la ti dir sipermarse ferme, dimoun pa manze, li finn amenn manze. Mersi a twa, Darren. Ena lepep deryer Darren. Mo rapel, mo ti dir Darren, mo pa pe gagn dipin pou manze, Darren inn amenn de dipin. Mo dir Darren, mo lor sime, mo ena kas dan pos. Mo bizin larg dimoun, dimoun pe gagn bate, dimoun inn al koup lerb, inn arete, mo bizin al larg zot lor kosion. Mo dir Darren, mo bizin de dipin, Darren fer mwa gagn de dipin. Se sa Darren. Ena popilasion deryer Darren. Darren pa enn dimoun. Seki linn dir, depi koumansman lasemenn, nou'nn santi li e mo'nn finn fer bann apel personel a lapopilasion. Indou, mizilman, kreol, li nepli enn divizion dan Moris. Divizion, se ant le ris e le pov. Ena zis de kominote ki pe sieze aster. Se le ris e le pov, e zot pou trouve depi Jugnauth o pouvwar, ena boukou pov inn vinn ris. E sa bann ris la pe touy bann pov. Problem la, li pa enn problem kominal, li pa enn problem relizion. Li enn problem dord sosial, dord ekonomik. Bann sipermarse pe fer bann profi extraordiner. Mo fer enn apel a Minister Komers, vinn dir konbien to pe inport bann prodwi, konbien to pe indexe bann prodwi ladwann e konbien sipermarse pe vann sa. Lepep bizin kone ki profi sipermarse ek laboutik pe fer. Li pa posib bann kopin, kopinn, ti 35, galan pe fer kas lor nou latet. 10 tomat pa kapav kout 500 roupi. Enn bwat Lesa, boutey Lesa, mo bolfam dir mwa, al aste Lesa ek Ariel. Mo dir li non, savon ble. Pa pou kapav kontigne koumsa. Sipermarse, asim zot responsabilite. Inn ariv ler for freedom of information, lepep bizin gagn informasion pou kone prodwi konbien koute e konbien pe vande. Se pa enn problem relizion, se pa enn problem kasteis, e bann malelve ki pe vinn lor Facebook, pe vinn servi Bondie pou fer politik, zot plas pa dan lapolitik. Enn apel, enn apel. Al get dan Langleter, lapolis inn interpel Premie Minis ek so minis de Finans. Parski zot ena rezon pou interpel zot. Mo fer enn apel a Jugnauth ek enn apel a Obeegadoo. Zot bann sivilien, zot pa gagn drwa donn lord komiser de polis, enn plas konstitisionel sa. Komiser bizin asim so responsabilite. Nou pas nou mintnan, nou kamarad, e mo le zot aplodi li bien, bien for, nou kamarad Darren ki ena... Mo remersi tou dimoun ki sorti, ki la pou mwa, ki tande, parski depi toultan mo'nn lager pou zot, mwa. Pa get figir ni relizion, nanye. Parski mwa, mo'nn metisaz, mo zanfan metisaz, zot mo bann frer, zot mo bann ser. Right? Tan ki mo ankor vivan, mo pou kontigne lager ziska mo kreve. Right? Me selman, lapolis bizin vinn indepandan. Bann institision gouvernman bizin travay. Pa kan misie intel pe vini, pa pe tann twa, pa trouv twa, avoy twa pou mate boul kasko. Tou bizin fonksione. Pri bizin bese. Pri bizin bese. Enn ti mesaz mari inportan pou tou bann dimoun dan Moris, rant kot zot, atann repons gouvernman. Rant kot zot, pa fer dezord. Mesaz, fer mesaz la vinn viral, tou bann kamarad ki pe tann mwa, ant tou seki mo finn an kontak, bann frer, bann ser. Kalme zot, nou atann, nou gete ki deroule. Atann gouvernman bes pri, nou atann Pinokio rantre, e la nou gete ki li pou fer. Parski Pinokio bizin asim so responsabilite. Right? Mo respe li, li respe mwa, me selman li bizin respekte lepep. Right? Se lepep ki donn pouvwar. Se lepep ki pran pouvwar. Se lepep ki fer li manze dan so lakaz. Se lepep ki donn li kas pou li viv. Right? Alor, bizin stop tou bann konstriksion ki pe fer. Tou konstriksion ki pe fer, bizin arete. Pran larzan la, met dan lakes. Fer lepep remonte. Right? Plis zot pe larg bann proze, pe al koup riban, nanye pa pou sanze. Parski pe al met kas dan vid. Parski plis zot pe gagn proze, zot pe nouri zot fami. Pe donn proze kopin kopinn. Pe donn proze kopin kopinn. Ti kopin, ti kopinn pe manz proze. Kouzin, kouzinn pe manze. Matant isi, granper laba, li dir, "Ou al get mo kouzinn laba, li dan lot biro." Zafer la vinn familial, nou apel sa lakwizinn. Lakwizinn, sa mo ti pou dir. Right? Mwa, mo finn koze, mo finn defann zot parski mo ti bizin fer li. Mo pa ti ena swa, parski mo'nn fatige ar koze. Depi lane dernie, mo pe vini, mo pe vini, mo pe vini. Inn ariv enn ler, mo'nn fatige. Me selman touzour, zis pou kalme zafer la, nou stop par la mem, nou relax, nou atann gouvernman vini, vinn avek enn nouvo zafer. Mo espere ki sa konsey de minis ki pou ena la, bann la gete ki pou mete lor latab, ek donn dosie ki bizin avek lepep. Sinon, mo pou dir non, zot kone zot. Right? Me sinon, konpran zafer ki bann lager dan vid. Lager, bizin lager. Presion, gro, gro presion ti ena lor mwa. Selman, dan mo latet, mo for. Mo dormi dan sel koumadir ti papa. Alez. Pa fer nanye, Darren, Darren, pa pli for. Kondane, prizon, lamor, nanye pa fer mwa per. Kot zot vini, mo vini. Nanye pa fer mwa per. Seki pa touy twa, Darren, pa pli for. Mersi zot tou. Oy, Darren.